happening right now at East West Road, New Airport, Port Harcourt. And an incident occurred currently about 6:30 a.m. this morning. A car and a vehicle. Hello, my lovely people. You're welcome back again to my channel. Thank you so much. My returning viewers, God bless you. If today is your first time, I beg, subscribe. God bless you. Oh, today, na very sad one. These are the faces of the two pilots, Femi and Alfred. These two young men. Two young men. They just got married. These are the faces of their wives too. They just got married few months ago. Not up to one year, these two pilots got married. Now they are no more. They don die. Can you imagine? Anyway, na the two pilots, na these two, na dem die alongside with the chief of army staff of Niger, the late Ibrahim, that died few days ago for plane crash. Na plane crash, abi na helicopter crash? Because me, I no even get interest to listen to Nigerian news again, because Nigerian news every time dey make me dey vex. There is no day you go listen to Nigerian news, make your problem no go increase or your blood pressure no go high. If you see the way things dey happen for that country called Naija, you sef go dey wonder if this kind of country still dey exist. Like good example, wetin dey happen for this Buhari government, dem no see am like say anything wrong with their government. It's as if na dem be the best government. Nigerians dey cry say people dey die, Fulani herdsmen dey do anyhow, dey kill people here and there. Our Nigeria government, the next thing wey dem go talk, dem say the people that died during Jonathan time and the one wey don die for their time, dem no, that is, the differences is clear. So now na death dem take dey show who don rule pass or who don try for the government. So Buhari government now tell us say make we calm our nerves down. People wey die for Jonathan time, na im plenty pass. So people never really die. Meaning before im go comot for power 2023, more people go die. So na death number, numbers of death, na im dem take dey know who rule pass for Naija this time around. We no know wetin dey happen for that country. It's like all our governors, the rulers, the lawmakers, it's like their sense, e no dey function again o. Because where for this life, 2021, cattles dey waka for street, dey drag road with human being. You go dey waka, you and cattle go dey waka. See today now, just today, cattle just enter road, go cause better accident, enter inside, in fact, make una watch the video, make e no be like say I just no like this government or I dey vex with cattle. I no dey vex with cow na. If I no chop cow meat, wetin I gain? But the way this Fulani herdsmen now, they come, if you touch cattle, they will carry your cattle. They go carry their cattle rather, come your farmlands, uproot your crops. No be say na bushes they dey chop now. No be say na, you know, grasses o. No, they go just uproot your crops, give am to their cattle to chop. If you come as farmer, you no go dey happy now. And if you just react, you make noise, they go just slice you for there. Wetin be this one? You come talk, the government go just side the cattle people. In fact, they go even tell the governor of that state say you need to support and safeguard, secure my herdsmen people. They must dey for your state. As far as you be the governor under this our government. Hey, this country no just balance, eh? Abeg, make una watch video. I just pray say YouTube no go flag the video because I no know as e be o. Cattle and motor get accident. Like, in fact, make una watch the video. Then I will come back with the remaining of my gist. Important o, no be the cow. This is good to slam. Good to slam. See now. See this early morning. Eh? Thank God o. This is East West Road. East West Road happening right now at East West Road, New Airport, Port Harcourt. And an incident occurred currently about 6:30 a.m. this morning. A car and a vehicle, a taxi driver heading to Airport Road. This is East West Road. As you can see, the car hit the vehicle, but fortunately for all, the driver survived. As you can see, thank you. Reporting from Port Harcourt. So that na video make our so-called Nigeria cattle. You know say now, these cattle now, they be citizens o. All Nigeria cows, Fulani herdsmen cows, all of them get passport. Na citizens. If dem come destroy your crops, no problem. Just carry, snap the faces of the cows, carry am go government house. Dem go pay you for your crops, because now government dem carry cattle business so personal. Dem no even care about the citizens now. Na just anything na cattle. You go cow, cattle, their budget dey for Nigeria budget. In case una no know, make una go check their budget. Money wey dem take dey buy food for cattle, e dey inside Nigeria budget, because dem don talk am say the whole Nigeria belongs to them. Miyetti Allah said it. The whole Nigeria, the whole Nigeria go completely belongs to them. They can stay anywhere and do anything. 100 billion na our government take give Miyetti Allah few months ago. 100 billion. Make una go and check it. Tell me wetin dem dey give them that kind money for? To tell them thank you, say they go come people land, uproot crops and kerewa the women and kill the men? Abi the 100 billion na to say thank you because na cattle na vote for them? Abi the 100 billion na to say thank you because, in fact, this government no balance. May the soul of these men just rest in peace. They just died for nothing. See their beautiful wives now, they just miss their husbands just because they dey fly who. Anyway, na only the innocent people wey dey for inside the airline. Eh? Na them I just pity. But for the chief of army staff wey die, that one sweet me well well. But the people wey come follow am die, innocent people, na that one na e no make sense at all. We vex and may their souls rest in peace. May God just have mercy on them, forgive them their sins, because they just go die for wetin they no know. Because no be them they wan kill. In case una no know, na set up. Set up. The chief of army staff, dem plan am say make him die. No be say na mistake or the pilot no know wetin they dey do. Na bomb they put for inside that flight, that plane. God go judge. After all, no be how many hundreds of Nigerians Nigeria army just shoot, you know, killed them deliberately for Lekki toll gate. Una think say their blood don sleep? Their blood dey cry. Their blood dey cry. E want vengeance since the Nigeria government no wan give them justice. Anyhow their blood wan take revenge, make dem dey revenge, because na woman being dem be. Na mama born those children, make una just use koro koro army because dem give una order from above. Your own children, it can be your brother, it can be your brother children. You just come, carry gun, chu, chu, chu. Eh? Human being, as if we dey war front. Kai! Nigeria government, una break record. Una come begin dey lie. Lie go here, lie go here. Till today, we hear justice for those people. Una never start to die. Una, anybody wey hand dey inside. The governor of Lagos State, your children children will regret that thing. Na people children na you just order, supported. Because as a governor of a state, if dem give order from above, from Abuja, you get right to say, "No, this is my state." No be the president dey, no be him get this state. To protect your people, you just accept say make dem go shoot human being, people children, and you get children. People wey dey go market, go throw stone, make dem know say market big o. Your mama fit dey there, your sister fit dey there. Your husband fit dey there. This life no just balance. These two young men, may their souls rest in peace. But the chief of army staff may die. Im soul no go rest. God go still and devil together. God and devil go torment im soul. Yeye people. Una no go rest. If una say Nigerians no go rest for our country, we no go get peace. Na only cattles, cow, na im fit get peace for the country. Nobody go get peace at all, at all. Because time don dey reach, eh? We go dey come una house, no matter the security wey una get. Una go kill tire. Nigerians plenty pass una. We wey we poor, we plenty pass una. The people wey get money for that country, una no reach 5 million. We, the poor people, dem no dey fit count us. We yakpa. We go come una house one after the other. Time don dey come, we go dey match am dey come una house. How many una fit kill? How many una fit destroy? Make una arrange the country well for everybody. Na too much tax. We no get the resources. See other countries wey no get wetin we get. They don go far. They are doing well. See Dubai. Years ago, we borrowed them money. We even dey laugh them. Make una go check history. Obasanjo that time dey laugh them, say, "Una sure say una go fit pay this money back?" Dey laugh them. Go and see Dubai now, e be like angel. No be say e be like angel. No, as angel fine, na so Dubai be. E be like angel, as angel beautiful. Paradise, heaven on earth, na im be that Dubai. As they say angel is very beautiful, no say they say angel na beautiful people. Na so Dubai beautiful. Or heaven sef. People wey we dey laugh. And na the same oil dem get o. And that place, nothing dey grow for their land, na desert. We get better land. The same oil wey dem get, na we get. They are paying their citizens. Their citizens no dey work, they dey pay them. Nigerians, even their people wey dey work for them, they no dey fit dey pay them. 20,000 per month, government never fit pay finish. Na we be the poorest people in the world now. But na our politicians dey collect the most highest pay. We dey use naira o. People wey dey use dollars and pounds and euros. Their politicians no dey collect up to the money wey our own politicians dey collect monthly. Wetin dey happen? Na only politicians na get life for that country. Other people no get life. So how una want make we dey happy? And how una want, if things bad like this happen to una, how una expect say we no go dey thank God say na God na him do am for us? We go continue to dey pray. If God want, God say our prayer answer na to dey kill all the bad bad politicians, so shall it be. We want it like that. Any evil person, may God take am. God know as he take dey do him way. Him ways dey different. If you want to bring this country down, or you don't ever bring this country down, or you no get plans to make the country good, or your mission, your goal na to remain alive and to make sure say as long as you dey alive, the country no go move forward. You go die so that the country go move forward. Whoever e be, whoever e be, you go go so that the country go move forward. And we go dey rejoice if our enemies, the enemies of the country, dey die one after the other. We go dey rejoice. They no dey rejoice for death, but death make e go favour the country. We go rejoice put. That was the reason why I dey happy when I heard the news say chief of army staff don die. I happy well well. But the innocent people wey come die with am, like these two young men, make una dey see it so. Na these ones dey pain me pass because they no supposed to die. Which kind country be this? They get everything, they no dey use am wisely. One man go just get seven oil blocks. Wetin dey use am do? One man go just get 20 trillion naira or dollars. Wetin you dey use am do when you dey see koro koro say people dey die for your country, people dey suffer? And we are Christians, we are Muslims, religious people na full that country. Wicked, wicked people. If you no be Muslim, you be Christian. You get billions of naira, you no fit chop until you die. And people dey suffer for your front, koro koro. You see somebody go get common cancer problem for that Nigeria. The whole Nigeria go begin dey contribute. E go come public, come dey cry, come dey show im condition. Open the cancer, everything, everybody go dey see the sickness before they go contribute for am. And we get big, big men for that country. Make go fit fly them or build better hospital, make people no go even dey pay money at all, at all. See this Austria, make we dey. Dem dey import things, dem no get things on their own. Na taxes dem take dey survive. My children, I get three children, dem dey pay them, dem dey pay people. If you lose work for this country, no be big deal. See, na country wey get sense be that. They care about their citizens. Our own politicians, only when dem want election, dem want make we vote for them, dem come give you salt, give you garri, give you onion, one one. Na im go carry us for 4 years. One onion, one sachet rice, and garri to drink. Na im we go chop till after 4 years. Which kind greedy set of people be that? Which kind? And we senseless. Na we dey give them this hand. Na we dey give them go ahead. This country no balance o. E no balance. Na God go punish all the bad bad politicians wey dey that country. God go bring them down. Anyhow, God go bring them down. Bring them down. Bring their generation down. Their entire family down. Because na their display make people dey die anyhow. You know how many families don die because of the carelessness of our government? So their own entire family too go wipe out. Na one one. God dey fight dey come, na small small. Thank God now, you know see say politicians now, the big big ones, VIPs, dem don dey kidnap them. And one wey dey sweet me pass, dem kidnap them, dem no dey make am alive. The people go collect ransom, still kill them. Na God is fighting. Anyhow, fight is fight. Justice is justice. Very soon, liberty go come. Nigerians will be free from this evil people. Ah, we never suffer reach. We never suffer as a country reach. We dey hungry. We dey suffer. Nothing. Fulani herdsmen come still dey do their own. Our Nigeria politicians, the resources wey we get, dem no fit manage am. Dem go still go borrow come again. Nigeria wey rich like that, una go go borrow again from people wey no even get reach una. Carry come, chop am, share am. Una no go use am do nothing. Any president come, e go must go borrow. Any president come, e must go borrow. Who go pay all those money make una dey borrow here and there? My children children, make dem no, their papa no chop money. That is my own children children. Maybe my children children, me I no chop money. My children go come dey pay money, make dem no chop. Eh? Una go borrow money, borrow money, borrow money for who go pay am? Who go pay all those money wey our government, past past government don dey borrow dey come? President go borrow. Even governors now, dem don dey borrow single-handedly. Who go pay those money wey dem dey borrow? Which kind country be this Nigeria, God? I beg, jare. I don even turn this thing to personal conversation. I don frustrate. I no, I don even forget say na YouTube video I dey do. I beg, jare, my people. Make I stop here. I love una so much. This is really crazy. The thing dey pain me for my belle. It is well. May these two young men, may their souls rest in peace.